Ai, ɛn bï dhiɛl la këya. Cɔl mën cän juët bï alem ajuëc dït ë thaban. Aŋot ba jal yök ŋun näk ɛn, kë näk ɛn apɛi baai tënë bï yök. Cie wok ɣo tïŋ. Ee këda? Acïn kë rac juan ajuan. Yïn puɔl. Ee yen dä manh wä? Rɔt thïn ke math. Wɛn ë yuɔp wathɛɛr, thalpun cie kuany. Ma bɛ̈ɛ̈l arac can. Lëŋ ke yuec ba ke kuɛny yïn wathɛɛr mën cɔk ɛn bɛ̈n. Ca lɛ̈k yïn wäär ɛn ajuan dït ke ya, të yök yïn ɛn a jam ke yïn. Cï lueel ke math wën atuɛldu. Thïn aŋuc yïn cök dɛɛny ba duɔ̈t wïïn. Ɛn ŋu ba looi? Ɛn cï duany amath. Ee nïn, lëŋ ke bï yɛn nïn lëŋ ke yuec ba kuɛny yïn. Een, kë cï tiɛŋdu jɔk, mën cie jal bɛ̈n thɛɛr. Ajal bɛ̈n, aköldɛn cï tak. Aköldɛn cï tak. Een, wathɛɛr la ɛn tek ala lɔŋ këlä. Ke yɔ̈k cï nyuc tɛ̈n gääu apath. Cï cök ŋan kɛm kɔc. Kam röl. Kam röl mony kën tɛ̈n, ku mony kën tɛ̈n jɔ ŋɛk atiɛŋ nyin lɔŋ, ku tïŋ ŋɛk nyin lɔŋ. Wa jal lueel ŋa kën la ke tïŋ ɛn go yenyi, wa ya top en pet enyin la ke ca bï ŋic. Wa, ku dek bun, ayɔ̈k adek bun. Kë, bun wäär ca pɛ̈n en. Ayɔ̈k adek bun. Ku yen, acie thok yup, sipka. Sipka cï yuɔp athok. Këdhie cɔ beken. Ku jɔl a roc cï yuɔp acök. Roc cï amacaar acök kac tï. Roc dït macaar. La yul, la tueŋ an bɛk tueŋ. Ke lok bɛ̈n ke raan, këdäŋ. Raan dhardhak adhie. Ku nyin cï muɔi këdäŋ, kudhura. Kudhura cï yath nyin ya. Ke yen gua jal lueel yen, këdäŋ. Ku tök yam yïn a tïŋ cie kuɛth, yïn a kuɛth, cïn a kuɛth, yïn cïn jal bɛ̈n dɔ̈ɔ̈r këlä. En kë näk ɛn amath. Een, kun ya tïŋ ke kuɔp, waköl acï lok bɛ̈n wa. Waköl an yuɔp baai thok kënë. Man cï bɛ̈n ɛn jɔl a lu röt ɣɔndu. Ke yɔ̈k ke yï thiaan, të cï thiɔ̈ɔ̈ŋ, ke yï miët, jɔl a giit nhom thilip bï tem ŋö. Wa jal lueel oi, ke ka ba ke ke bɔ̈c ke majuëc dït amath kiɛ̈kë. En de nɛ̈k ke ɛn manh ma. Yïn tëën an tïŋ en ke cuɔp wei muɔny. Cï en kë loi rot? Yuɔp cuɔp wei muɔny. Tu ben kiɛ̈. Yen ke yuec ba lɛ̈k yïn an jal a dhol. Ee, rapa. An a thuëëc wëët tɛ̈n. Aba en kë wäär cï lueel. La mäth wen ya nyiɛndu, ba yök baai tɛ̈n tïŋ en. Ke yɛn majuëc ɛn lui ruëëny bï kun lök a tɔk këdïït, na ënë ke cam ke nyaandu. Ŋa dië mën? Ayïn guɔ̈p. Ŋu luel ke yɛn? Ŋu yen da? Fadhal ba nyuɔ̈ɔ̈cë. An ë dhol thoŋ jur tit ɛn këdï ɣɔ̈k. Ayan ɣɔn kï ba nyuɔ̈ɔ̈cë. Bilai, anɔŋ juëc ba lɛ̈k yïn. Yïn mën thiin yï ka gɔɔt, yï ka gɔɔt acïn këlä. Jɔt rot piny ku jɔt bɛ̈kdu. Bɛ̈kdun wäär bɔ̈ ke yïn panun. Ŋu jal bɛ̈n waida? Jal, jal, yïn ca wic ba yï tïŋ nyin paandiɛ̈. Ku na jäl, tu ben adhuk. Tu ben adhuk, ca piŋ yïn kï dhïn ca lɛ̈k yïn. Ayen apath an jäl. Ŋu cï bɛ̈k jal? Anɔŋ ka ya piŋ, ka ya piŋ ke luɛɛl yï kɔ̈u ka. Acän ben wic paandiɛ̈. Ŋu cï bɛ̈k, ŋu cï kärɛ jal puɔ̈k kalë mën. Wadan kën bɛ̈k kën ba jal lok, rɛ cɔl bɛ̈k kaŋ lɔ̈k nhiäk da ba jal jal. Jɔt, jɔt, yïn cɔŋ nin ba jaŋ lɔ̈k ano jɔt. Ayen akueth. Abuka. Ma da man dië. An cïn ma. Yïn wuur cï lok puɔl bï ɣɔc. Lok wuur muk nhom apath. Wuur kan athɔ̈n yïn apɛi. Aŋiɛc apath. Wuur nhiäk thabab madït akënë kɔŋ looi bï ɛn athok la lok. Ai. Ku jɔl a këdäŋ kan ba looi tënë. Cai, ba yath tënë bï ɛn athok ric ke ke dakuɔ thiinë. Dakuɔ thiin ŋën muɔc yiɛc, muɔc yiɛc guɔ̈p. Ai. Tïŋ ka jïth jïth. Yath tënë bï ɛn lec rɔ ric lä. Bï ɛn athok la coth lä. Wuur cï rok puɔ̈l. La le mïth ke yï majuɛɛr dït lä. Ai, ka juan a juan. Kï tɔ̈ kun thïn nyɔt ë kërɛm cök, ku ba yök thïn, la tïŋ kënë yath. Ayen ë cä piŋ ma. Ayen kë lɛ̈k yïn ë kuɛn jäl man dhië wuur cuk lök puɔ̈l bï ɣɔc. Ajïth käk lök atɛm röt thïn ë bën bën, ajïth käk aa ɣɔc këde. Ayen apath, cïn ë liep ke apath. Ayen rɛn jäl ë? Ayen kuɛn. Aya, nyan kuɛk ë. Oh. Bär atiɛŋ dië yïn mën ë tï. Ka ka ye ka yök ka lok nyandu lëu yic bär nyan kuɛk. Të lui yen ka ka cï nyandu luk lëu yic. Jɔkda yïn jɔk looi ajïth tɛ̈n, ku na nɔŋ madït athiin ŋön looi ban athok lok nyan ke ɛn ë thaban. Madït akan wä tɛ̈n. Aka yök. Ɛn wën thɛɛr ɛn akï kɛ̈ɛ̈k ke yït, aca le yïn lok nyuc yut kɔ̈u tɛ̈n. Na la bɛ̈n la thɛɛr, ka cï akɔ̈l, akɔ̈l kë ca nyuany po, ca kɛ̈ɛ̈k ke yït. Ɛn ca le nyuc yut kɔ̈u ala yï dhuk. Ɛn akï kɛ̈ɛ̈k ke yïn tiɛŋdiɛ̈. Ŋa ni ca caŋ cop wën jal bɛ̈n. Na yïn, na yïn ka cop na guën yen, na nyuc piny madït adï. Ɛn kɔm. Madït akïn. Ayen apa. Ŋïn dɔm. Akëdäŋ atuc, atuc. Ai, ya kua yök mën. Ma dukan aba juan ŋan aba. Ai, ai, tɔ̈ gërëm cök nyan ka raan ŋën. Të cïn thok bɛ̈n liɛm thïn. Salam alaikum. Acïn kë rac amath, acïn kë cök raan. Ŋuan rɔt thïn. Ɣɔn yïn thok ŋuan ëpɛi ke wa. Ë këdä nyan kuɛk. Acïn kë rac, yïn puɔl. Cak puɔl. Kua puɔl path. Miac kɛn pït, dɔm mɛn kuɔth na këdäŋ cök. Ŋïn athiëc kɛn rɔt thok ŋuan, apïu ke ka dɛk eŋö? Wok, gokë yek ɛn bä ke thaap da pïk. Keko? Yek ɛn bä ke thaap kä. ya pïïr acï ke tïŋ Marcelo ye gërëm cök. Aa, bɛ̈n thiic alëŋ lath aba joc. Na ŋu loi mën ama piu apïïr rac alai dɔm tuany. Aya, pia ba bai tïn kaja, pia bai. Aya, nyan kuɛk muɔc piu tɔ̈ nyin bɛ̈n de ke. Piu kï ka kek la dic guɔ̈p. Piu kï ka jɛ bɛ̈i. Ye piu ɛn manhdië. Yï këdäŋ cït ka cie piu cït madït ɔ. Cït madït ɔ. Cak ka luk yac. Yï, cït madït ɔ. Ye kënë kuc wën wën tɛ̈. Ka jaŋ tïŋ ŋuan mal dhɔn ɛn madït ɔ. Jaŋ tïŋ na. Yï. Madït ɔ. Athɔl ŋö ca thɔl? Ŋö ya thɔl ɛn? Madït ɛn ë pɛn ɛn, ku lëlë ke këdäŋ madït ɛn ë pɛn ɛn, ku lëlë ka piu. Ŋö je raan thok bɛ liɛp? Aya, kalath ɛn yïn mën thiin de cïn athiëp kï tɔ̈ piny akë raan tuany amath ɛn kën thaban. Yï, ajïth kïn acï bɛ̈i ɣo nyandu, wɛ̈t en kë pɛ̈th nyandu kan. Yï, bɛ̈n ɣo nyan thiin. Yï. Ŋö lok nyan kuɛk? Ë lok riëŋ bei wët path aka jaŋ tïŋ mën aŋkën cï la dic pïïr tɛ̈n. Bï cï jam amath lok nyandu ajïth riël bei ku yïn mën cï kë cï yöŋ mën akuɔ̈ny mën. Ba jal lok. Na raan kënë acie raan en miëth bɛ̈ɛ̈i kɔc rath en cï ka lɛ̈k wek wa. Kë thïn nyɔt kënë ba lok gäm yïn. Jɔl bɛ̈ɛ̈i na cïn na ben luɔi yen. Na ya kë thïn nyɔt tɔ̈ kap. Ke yen bï a rac juan yïn raan jɔl math ye lok tueŋda. Ayo. Këde lɔk cin, na lɔk cin. Aya, ajïth ŋën ke loi maksulia mony naŋ ba. Yïn lok nyiɛɛi cɔk kuɛn bï ɣäm lok muɔk ë thok tɛ̈n acä gony yï. Wala. Eeŋö? Eeŋö këdäŋ guɔ loi miëth ka dït kia? Ma kua kaŋ muth. Këde lok da wa ben muth la thii lok yiël go. Bï riny jal amat ke jï riny wɛ̈ɛ̈r ka ŋa? Na cïn muckila ka yen. Azol la ye lok jiël go. Azol na yok ɛn acï thim ka ŋuan kuany ŋɛny thok. Cït ca nyaai wum thɛɛr na. Aka kun ë loi thɛɛr. Yen dɔ̈ŋ azol la yen jal, yen jal. Tit an buk jal tök ama. Aywa. Ajin, aya, nyan kuɛk. Lok këdäŋ ya loi tiɛŋ de yïn na, yïn ba gua muk, muk gua cuai nin. Ma juɛ de, yïn man diaar ai lat la ŋu cï muɔnydu guak la. Nyaai nhom nyan kai lok loi. Lɔc la bɛ̈n, lɔc la bɛ̈n. Yïn tëŋ nhiaar pɛi. Ɛn mën, juan abɛn luɔi ta wïk. Aba en ke looi, na ye paande ke kama de jen ke ri ka thal thïn ke pï awai, wa bï rɔ̈m wok en. Cie thal ajïth ya. Cu na ma nyuar yal kuei. Cu na ma juet. Yïn puɔl. Wala an puɔl path. Na ŋö wany wën? Acïn këdäŋ mama, riëc bïn jɔ ril kɛ. Ka yen mën ɛn cï tɛ ayɔk röt mën ë ayɔk cïn naŋ kë wac apɛi, pɛi, pɛi. Ayïn ya yïn cie puɔc giɛth. Na ma nyuar yal kuei anɔŋ kë atiɛŋ aguɔp lueel amath. Anɔŋ kë atiɛŋ wek, something serious. Something serious? A serious ë ŋöde math ma? Yani ë kë wun rac apɛi pɛi. Akë rac pɛi, na ɛn mën ɛn ë guɛl, ɛn ë ram piɛɛr nhom maar abɛk. Ma yïn kan ase kë cï tuany kalas, ase tik ë ŋiɛc muk nhom baai. Ya muk anhom mën ku ajïth aye, ka ye ka luk cuet ku lel ka ŋɔu, ke nyan den de cɔl abuk tɔ baai. Aba yïn kë cïn jak guak këlë mën. Yuɔm kɔ̈u kïn ke tïŋ pek ayeth. Jël kan dhok piny, thaban en kï röt looi. Tiŋ duŋ en Musa jal nhiak nhiak. Arial pɛi. Ma en kan kɛnɛ. Ɛn anɔŋ yom de ɛn thuk. Ka ya ka cath ka raan yic. Ka cï raan yath, ka dhaŋ dhar dak ka dhia cök diäk. Rakca. Rakca. Ca pen war, ya. Ka cie thok giit ka ken thik la farfar. En kë cï looi? Ku ka thik la yuar yuar ca go looi. Aiwa. Aiwa. Kï juan a juan a kaŋ lɛ̈k ɛn wa kööl kek kä. Ku ben ma nyuar yal kuei ka kuany yic. Mana we wian nhiar ma juet dïl path. Ma ë ŋa ŋɛn kë dhil lueel gal ma dhuen cak du dhadu. Tïŋ ŋën anäk ɛn mama. Aba jal yɔ̈k cɔn jal kaŋ buk baai. Ai. Baai en ku lui rot. Aköl ba cak mɛn kɔk nyin ŋö ke ca ben. Yan arɛl baai, mɛn juet muɔny. Ŋa ye yɔ̈k wun mïth? Ca yïn guɔ̈p. Mïth kak mïth ca cal ka mïth cï mundu. Ca ke cal ka dämën. Ca yïn cï ke cal. Ŋuëny ye ka ŋuany mën yïn, wek baden ya ka mïth ke yïn abaai panun. Mun jal ku lɛt mën wun mïth kën mïth en ë kën mïth en ë ka jiɛ̈m abak abak. Ba cï jam mën cï jal ŋuɛt ka lämën. Mïth acam cïn yic diäk, wïc ŋɔt yïn jal lɔ. Ee kërin ŋö kën? Miëth, ma miëth en bï kɔc muk malu. En kë cïn an ë muk mën. Ma en gan kë cïn këdäŋ jac looi ka lämën. Ba bɛ̈n, niɛt thïn ka tuany ka lɔ. Cä yïn jal niɛt thïn ka dä yï wak la raŋ kën cï jäl ala panda. Go yïn alök dööt. Yak yï ca cɔl arɔ bär yic alek la jäl akɔl ya. Abak macakël, abak macakël, kërin ŋö kën? Ŋa ye thok bɛ̈ɛ̈r ke yïn mën? Päl acïn kë luelku. Ŋa ye thok bɛ̈ɛ̈r ke yïn, cam maar ɛn? Cïn kë luelku, cïn kë luelku. Cam maar ɛn ba yïn ŋa? Kënë, këdï rin ŋö kën? Kudu rin arat ënɔ. Kudu rin arat ënɔ. Jal ya, jal ya. Wun manut ya, ko kan. Wun manut ya, ko kan, ko kan. Cɔŋ yïn cak. Ai, luɔi dhuɔm, yïn luɔi dhuɔm, ja. Cä wan thok en an na. Ye jal lök. Ai, luɔi dhuɔm, ja. Wecin cïn dik cop gɛlɛ nhiak nhiak eŋö? Tik, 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 ŋën. Tik, aya, aya. Aya, baŋ ka nyar rɔt wuthok. Rɔt ja nyar wuthok ëdë? E tiɛŋ di puɔl wala anu ku gël anhom. Lala yïn, yïn ë tik tën awën, eŋö cï tik looi, ŋö cï wuɔ̈c? Ke en tiŋ ënë, tiŋ ënë näk ɛn baai. Tïŋ ënë en käkkä aa ka ya piŋ ke ye lueel, ku ka thok kɔ̈k ayuɛr yuɛr aa ca kuany yic. Na yen ɛn abaŋ kɛc dït ya, dï jɛn lɛ̈k yïn, piŋ këdiɛ̈n, ke cï piŋ tënë. Nyaar rɔt thok na cïn kë bɛ̈n piŋ yïn, kuany yic aye kë cït kë yïn na. Ŋö cï tik luɔi yïn? Tïŋ ënë ya nyɔŋ miëth, ku ee cath kek röl, ku ee rëëk ayup ë thok, thipka, ku ee nyin giit banakir, ku yup ë cök, këdun de lueel ke roc, ku yup, ku puk anyin budra. Ë ka piŋ na raan, sabun kudra. Ke tïŋ në nin. Ai lɛ̈k ɛn, ai juan, a juan lɛ̈k ɛn ke manyuar yal kuei. Yïn duk ë luui ke cï raan ë lɛ̈k yïn. Ë luel tïŋ majuet ke nɔŋ ke ye looi. Ë luui ke ca tïŋ nyiɛndu yïn. Në nyaar rɔt thok ŋa yen kë lɛ̈k ɛn. Nyaar rɔt thok. Aye tïŋ manyuar yal kuei nyaar rɔt anhom. Ee, ŋö ca lueel mën, ŋö lueel kek man mïth? Bï cït kë luɛɛl ke yen këdä? Ee, man mïth kënë nhiaar yïn, ye ja cop këlë kɔc kat këlë kɔc nhïïm jöŋ jöŋ. Yïn mën ŋö ca ja look aya mën? Yen tën cï en nhiaar dhie yen bɛ̈n lëm ge cäi thiin thïn ɛn. Bï ku dïc ë jin dhie bï bɛ̈n ë looi thïn yïn madïdë. Ku yen bï kï jal muk thok tɛ̈në, wïc bï jal look këdä? Në yen anhiaar nɔ̈k ka ken kɔ̈k ë looi ake kaŋ abɛ̈n kɛ̈k ke yen. Ee, ka kë jɔl madïdë kënë cie kë kaŋ wääc wën, wën, wën. Yen, mara, mara, tiɛŋ ni cɔl an dhuk yen. Aya, cɔl abä be wädɛn thok na. Ee, an kïn, an kïn. Aya, man pat. Jël na cop ke la ku pat. Na këdäŋ yen thuëëc yök nyan kai. Ŋiɛc guöp ë cie tɔŋ. Tën yen tɔŋ ë nuɔɔr röt nɔ̈k wën thɛɛr. Ke yïn mën thiin na, na ɛn ë kɛ̈k ke yïn. Wek jiël raan ŋiɛ̈k awei mën. Yak awei nyïn wɛl wei. Oh. Yïn? Le këdäŋ leŋ wok. Oh, ke këdäŋ leŋ wok go tiɛŋ. Yïn jaan tɔ tiɛŋ dië wok go yïn. Ku acie kɔc bï lac kɛ̈k wok yïn. Ka tïŋ aduk ai caŋ wɛɛr, tën awën ka dok tɛ̈n. Ai ŋö kënë yɔp aduk yic yïn? Cï nhiër da wäär cuk tɔ aduk yic tɛ̈n en kënë yam mën. Nyan ka yïn yïn nyan nhiaar apɛi. Ku ca tïŋ niɛn ŋënë, yïn ca dhiën mïth, mïth arɛl thïn kuɔc kën ajal kɛ̈k ke yïn. Kë cï rɔt looi mën a röl ke ya kɛ̈k ke yïn, ke lueel majuëc dït ke tiɛŋdu looi ka pek lɔŋ, ka pek lɔŋ, ke yïn mën thiin röl aa kek cï bɛn a lum. Wäär ya piny ka diäär kek lum këdɛ̈t cï röl bɛn a lum acä ŋic mën. Ke wek röl wïc ba we lɛ̈k wek röl jiël raan. Cɔl mën cï wek we nyïn wɛl ke ŋɛk wɔi ka. Kë cɔl luam ë lueel wa ke kën diäär ku acï ya ke röl mën a röl ke muk en. Eeŋö luɔi ke yen kackua? Pälkë, ɛn kë ba looi mën thiin atiɛŋdï en ba lɛ̈k en alɔn jän ë wuɔc looi, ku ɛn ya yök acä ben dhuk kë jï raan cɔl tiɛŋdï, ku wok aa pïïr nhïïm ë röt buk miit. Ke raan path en ë juak dït ke cïn kë keek wok. Na jal adäk ke ke mïth ka tën cïn a jal cop wën. Ɛn wiëc ba lɛ̈k yïn tiɛŋdï tu lu yen pal piny mën mën. Kɔc lom kë. Aa kek lom yïn, lɔn adë yïn cath kek, ku yïn mïn ya yök ë nyuc baai. Ka wiëc ba lɛ̈k wek röök lɔn adë. Kë cɔl luɔm kënë, ë baai rac. Bɛ̈ɛ̈i juaac mën aa riääk, ku lum lum ë diäär arath thïn, ku lum lum ë röl, ke wek diäär, pälkë luɔm, ku wek röl, pälkë luɔm, luɔm arɛc baai tënë wook, ee ku röt nhiaar ku lok tueŋ ke ciɛɛŋ path, bï miɛ̈thkua bïk wok aa kiët, ku ɛn majuëc dït ɛn cï puɔ̈u miɛt tën tiɛŋdï, tïŋ cït yïn acä ben yök lok jiël ku tiɛŋdï. Ayen apath. Ayo, ɛn kën.